Hi guys, welcome to my vlog. Iya asa imong kameraan hala sa imo. Nakaana? O kami ang imuhang ma-picture. Wala. Kaya imong ma-video. Oh. Hi guys, welcome to my vlog. Road to Kuan, road to Bunawan, road to Mamay, ana ni gabi, ha? Tama sa mamimingag mating. Ay, sus, nag-JJ. Kumuha ka ng dalawa niyan. Wag yung blue boys nakalagay ha. Ito, hindi pa ito blue boys. Blue boys pa ito. Come on, let's go. Dito sa unahan. Dilo o, musulod niyan. Bugaw kay gano awayon si Kasay. Hindi, pagdalik. Sa ulalon na. Kabo, tubig. Tato kung nindot ba ang kuha niya, kuha ba niya ni? Niya, ganda nito. Pag maganda ka, hello guys, welcome to my vlog. Andito nga pala kami sa ano na yun. Welcome to my vlog. Yan si Niyang Kids, ang batang makulit na mabahong pupuwet. Tereng! Ay, na lang rin si baby. May gusta. Ano yun? May gusta. So many flowers in the rainforest. Mi perdonas. May pardonas. Ano may pardonas? I'm not telling you what it means. Pucha de madre. Ba't mo sinabi yan? Bad man yun. Oh, your mom, my God. You're being papawet. It means your mom. Hey guys, welcome to my vlog. Hindi rin may nagapamalit og tubig. Vlog na ako na yon. Iba-vlog ko ang papuwet mo kasi by girl ka. I almost let go of my phone. Ayo! Palit mig tubig, ma'am. Oh, kaulan na murag kusog na po kini ulanan nito, abiyo to, abiyo. Sa SK yan sila niyang ka. Amping kanunay. SK yan sila. Ano ba? Ang kamalayan gidaganan. Ano sila nakabutang na ako lang gano'n? Port Kalaman, Port Pagaway. Ay, kaya pa na. Ipadulas! Dapat na yun yung ano mga look, stop. Wala na stop. Stop. Wala. Dapat yung sakyanan, ma'am? Wala mo deliver? Wala mo deliver? Naglakaw pa. Naglakaw pa? Look, stop. Stop. Ay, pa-deliver. Oh, pa-deliver na kami. Di man katod man siya di ang pula nga gate. Pila kani? Uno 5. Oh, 5 plus ano ba na? Oo. Cambio lang namo para dahil na sa pula nga gate. Stop. You're going to take some aya. Besides, saying You're it wrong. poet. It's Leviosa, not Leviosa. You do it, and if you're so clever, go on. Sure, papawet. Ito nga pala sinya ka, ang Mending batang yung makulit. part, Aray! Mending yung part na. Ba't mo ako pinalo? Mending yung part na siya. I wish that if either of you gets another clever idea of getting us killed, or worse, expelled. He's more scared of getting expelled than dying. My father and I have a bet, you see. I don't think you're gonna last. Sila taligsik na. Kung ano na ito, cambio lang. Ipa-deliver man ni ma'am karon. I don't think you're gonna last 10 minutes in this tournament. He disagrees. My father thinks he won't last 5. I don't give a damn what your father thinks, my boy. He's vile and cruel, and you're pathetic. Obliviate. Ano obliviate? Oh, You don't know what obliviate is? I know what is obliviate means. Will you stop eating?
Your best friend is missing. I'm going to drive like this and I'm going to I do not care. entering Kabantian. Oh. See, I'm going to record your face. If I could see your face, I'm going to show to the world that I'm you're a popowet. dementor. I'm a dementor. Ano pa si I'm a ma'am? dementor. ate kadawol kasi ingon ate. Ano sa man? Bantay lagi daw wala din mapost sa vlog. Ay, post mo na yun. Post mo na vlog tanan sa ano. Mag-edit ka, mag-download kag video Wala, editor. edit. Diretso Ika na pangit post. po di mo jambot eh. Di Why mo edit? ang niyan ko, editorial. Pa-deliver na. Salamat ya, ma'am. Uli video editor. Then you're free. Ipopost ko lahat. Technically. No. Gingay mo it? ta. Hey guys, that finds Ah, out. plus 1 to. Dapat 5 plus 1. Ang tubig dara good. There must be another way. You won't get Ah, buhos oh. It's you who can do it. I Asa know bang mas it. likon be? Asa Not bang mas me. likon be? Kung tayo. Not Hermione. Kanang anong kanino sa kilid dire Yes. is buhos imo gamiton or kanang pinaano? Kanang Buhos. mas likon ang buhos yun. Pero mas mahal siya. Kaya mas barato man ang hollow block nag-file, di ba? Oh. Dali ka na po. That's what friends are for. Yan si Nyangkits, ang batang popowet na mabahong popowet. Sorry. Mani ate maligo ka. Oh, maligo ta. Kuha na ako na, sood na to na. Oh, kay ano. Ulan na. Wala. Ikaon na lang. Sila ano hindi dira. Inyo lagi sila. Tulog. Duty man gikan. You are my sunshine, Mount. Bu kayo? Bu adlaw. So na to motor kay muulan na.